Shalom, damang dainang na inolongan di bagasan Kristus Jesus, di bagasan partikyanon, di jamita na parpudi di tahun 2020. Di palos di batado kita mangulu di bagasan hono ni roha. Alani tamahi tamaduk mole hate di salut basa-basa ni di bata. Taleho dirita haporsyata lah mangoloi jalamani uphatana. Jumulut apa sadaro hatta martangnya kita di bagasan mulut tabi martangnya kita. Mulai hati Tuhan. Di palaso do pihai marhai pason saat bagasan partikya. Menjari hami maka ngulun hatamon di bagasan Kristus Yesus. Martangnya kami to depanmu. Amin. Damang dahinang na hinalonga di bagasan Kristus Yesus hata ni di bata songo jamita di tanggal 30 sada ima diborngin ni ujung tahun ni huria dia mai sian buku sada Petrus bidusada ayat 22 satu ayat 25 Rapta jahama sono mahata ni debata. Paye samu maruhamuna. Marpangoloi di hasitongan. Mangyahi haulongon na sumarlaw di dongan. Asa marse haulongon. Ngolonga si tutuhamu siya nasa roha. Anu nga mangulai tubuh hamu. Dadasan bodi naolo basi-basian siya na manotong do binani hata na mangolu jalanamian na siya debata ay songo do nasa dagi songo bunga-bunga ni duut ido sa luhut hasangapon na nunga malas duuti jala marurus bunga-bunga na alina miad doro di saling-ling na ya hata ni Tuhan ido hata na binaritahon Tuhamu ola nido pajahon na damang dainang nanolonga di bagasan Kristus Jesus totu gudang do akka pakirimon na tahirim di bagasan paringlota di bagasan tahun 2020 alai dang sude pakirimo na tahirimi boy tupa di bagasan paringlota damang dainang na hinolongan di bagasan Kristus Jesus pakirimon na manotong nekon sirimota di bagasan parngulota ima pakirimon maka porsyai di bata diturpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon songo dia parnguluon niya kajulma na manada di bata na di bagasan akka si taono na di bagasan ak kahasusaan do kalanaas alai marhite-hite buku di si Petrus dia pala partikyanon takas do diajarhon songo dia mahita mangulu di bagasan parngulota na parjolo sahali di dok matuhita pay samuma rohamuna marpangloyon di hasitongan Basa pola o disosoy di bagasan parngota. Paya samuna ma rohamuna marpangoloi dia sitongan. Di bagasan tahun 2020-on totu gudang akka nahasit akka nadangol akka sitawno. Na mangarsay roha do pikrat na babay rohatta gabi mangulu di bagasan akka hagulap.
Aleni didok matuhita dia pada partiken upaya samu marohamuna marpangoloi dihasit Tuhan. Asabo hita manguli di bagasan hasit Tuhan asia Tuhan na jumulo sahali ikon payasota imarohatta roha gabi ima pitu di bagasan parnota mangatusi akadalan doh lomo ni roha ni debata. Na paduahon senhata ni debatao didok komusenang mangyay haolongon na sumarlak didongan asa marse haolongan si tutu hamu sen nasaroha. Mangyay akka haolongon. Ado haolongon na didok ni apostel Petrus dia pala pertikenon haolongon na mangulu di bagasan Tuhan dada di bagasan akka pardagingon. Huria nehnolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado naik ko tiopota senhata ni dibata songo jamita di bagasan ujung tahun 2020. Naparjolo tahali Iko bainot tado hata ni dibata do nabui sitopotta saliling ni portibio. Terkadang kita di dalam kehidupan kita banyak kita selalu berpengharapan kepada manusia. Banyak kita selalu memegang kata-kata orang. Tetapi pengharapan dan ketika kita berpegang kepada apa yang dikatakan orang, cenderung semuanya itu membuat kita kecewa. Jalahatan ni dibata dia pada partikenon nanaing didokot duhita asa holak kita maniop sitopotta ima hatan ni dibata. Artinya seperti apa? Kita hanya percaya kepada firman Tuhan. Kita hanya percaya kepada ajaran firman Tuhan. Kita hanya percaya yaitu kepada Tuhan Yesus Kristus. Tidak ada Tuhan yang lain yang bisa kita percayai selain daripada Kristus. Na paduahon amanginang hurian henolonga di bagasan Yesus Kristus. Nanaing dohonot na di bagasan parangulota nanaing sitipota ima ikon tangi mameok jala mangulahon hata ni dibata na manotong. Manangihon mameok jala mangulahon hata ni dibata na manotong. Di bagasan tahun 2020 meragam doa kabarita na uli ng tatangiho. Meragam doa kajamita ng tabigi. Alay tarajumi majo di bagasan parangulota. Ahado ipola ni jamita na naong tabigi na sila. Gudang jol mamanginang mulai parwahon di bagasan tahun 2020 berengo rajin marminggu, berengo rajin martangiang, alai dang mangulu di bagasan tangiang do parminggon. Alai anggohatan ni dibata dia pana partikenon nang didokot tuhita songon na di ayat 20 tuli ay nunga mangulay tubuh hamu dada sen buni na olo basi-basian sian na manotong do lapatan na songon dia. Ternyata ketika kita sudah percaya kepada Tuhan, kita sudah dilahirkan di dalam Yesus Kristus, mempunyai hidup yang baru, akka buni na manotong, akka hati goran di debatado na miyan di bagasan paranglota. Alan akka hati goran di debatado na miyan di bagasan paranglota, jadi kota peok masalu akka hata ni debata nang tatangihon di bagasan tahun 2020. Hata ni debata gak bisa ada senjata jala sulu-sulu di bagasan parngulota nlaho mangyahi tahun 2020 sada. Amanginang huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus.
adong ma sada ilustrasi nanay ima si pabok tu hita. Di sada tiki panerabutan ma ima sahalak ima amatta. Nung panerabutan imana diberek ibana ma parbuah dirabutan ng Panginoon. Di taherohana ma ikon huwa ikukupane. Nako mamaton ijakit ma rabutan. Dibuat imana ma akan ng malangon. Dung saya diputi ki imana akan ng malangon itu rumay matuturo. Alay dung turun imana tutoro mana tak mamusay mana tu bijak. Dibalik mana ma arong do PHP nang gijaknya. Di parwani mana di parete-atehon di rohana ma ikukubak musenang. Lama musenang imana majakit jela dibuat imana ma musenang. Turun ma musay mana diberi imana ma musay tok ado alana gudang akka nahulip na sona diberi mana amang inang ado ipola nanay ima sibotot tasen hatan di batay lapatan na jud do hita dinagbigi hatan di bata dang dapot ta ipolana alai molo ima tabering san sudut pandang na berbeda adong musay ma ipola na asik lapatan na songod dia jujut tita mamereng di bagasan parngoluon holan akka isedo si parjamita isedo ibarat na napasaton hatani di bata jala ala na situa ala na padita dang dinggan ima turuhatta gabilang napo tay pola ala ditiki halana asing majamita ho jamitai buhi tabere akai polana buhi dapota isi do na sala diso hita do manang parjamita sa sitong na hita do na sala manangion hatani di bata ikototong do ima botota do na nang sikipot ta sen hatani di batay dak kita mamereng ima isi na marjamitahon anggo pola hita mamerek isi na marjamitahon jujut akka holik do pamerengata dang taboto akka hati goran dang taboto akka basa-basa ni di bata alana hita mamereng pakke roha pardagingon alai anggota pakke roha partodion patar masudinang tabereng akka parbué ni akka hati goran na pinasah ni debata marhiti-hiti akka parjamita huria na henolonga di bagasan Yesus Kristus na manghiup musenang di bagasan ayat 24 di dohatan ni debataon ay songo du nasa daging songo bunga ni duhut ido salut hasangapon na nunga mals duti jala marurus bunga-bunga alena mien doro diseling-neling na hata ni Tuhani ido hata na dibari tahon Tuhamu do na manotto hamoraon hagabion hasangapon manotong do salut ni habisuho daw saluhut parngolo ni jolma songo duhut akka hamorape songo duhut parsatokina dam manotong di bagasan parngoluoni ale do na manotong na manotong ima hatan ni dibata na manotong ima Yesus Kristus ala na hatan ni dibata do Yesus Kristus do na manotong ima tatiuk di bagasan parngolot asa buha manginang asa mangulu hita di bagasan hati goran do lomo ni rohani di bata tahun 2020 salpu nama masuk nama hita ima tu tahun 2021 tabay ma debata madongan hita
Tabahin ma dibata mangurupi parnglota. Jada tabahin mahatan di dibata. Mia di bagasan ngulutta sigano pare. Amen. Martang yang mahita. Muliate Tuhan. Muliate di hatang. Ajarihan mangulu. Jalan maka persehatan mi di bagasan ngulu nami sigano pare. Muliate Tuhan. Manotong maho di bagasan ngulu nami. Asa mangulu kami di bagasan haporsyat. Bagasan Yesus Kristus. Martang yang kami terdapat. Amin.